Sam malo videa. A, cipele, cipele. Papuče kujste. Kuće, papuče, gledajte, Di su kujste papuče? gledajte, duhovni vođa, ovake nosite šlape. Apostoli vojsko, sljedbenici paravojne formacije. Morate nositi. Znači, ovakve cipele po narudžbi dobit ćete na internetu. Narudžbe pošljite o pouzećenju. Motherfucker. Dosta je. Hajde. Sljedbenici. Ako naručite 2 para ovakvih kućnih papuča, dobijete i prigodni moderni fen. Proizvodnja iz prošlog stoljeća, ali gledajte, molim vas, reklamira proizvode. Znači, shop, internetski shop. Ovo snima gospodina Svana Vajkum. Znači, da vidimo, da li radi starije više od nas. Molim vas lijepo, sluši kosu do sisi. Sluši perike i kosu, gledajte, uključite tu. To nemojte uključivati bez veze, ovdje uključite. Bagro, sljedeće. Jebe vam majku, gledajte, ovdje uključite budale. Imate na 2, ne sluše ženske, pičke, na 2 uključite muške, vidite. Svađate i to radi, čovječe. I isključice. I idete gdje hoćete. Svađate. Imamo dalje ponudu, široka sortima. Jebo ja mater, sljedbeničku. Gledaj dalje. Gledajte, pego. Imate starinski sve. Jeste moderno, to je pičku mater. Stani. Čekaj. Nemoj, stani. Pa moram, nemoj. Ti majko, je moguće da se nabaci. No, pauza reklame. Propane